Wan du west een Vehältnis trajchtstalen, hia sent twee Dinja, wua du kaust een Reset-Button drekjen un sajen: Hey, ekj mott dise twee Dinja doonen. Un wan ekj dee woa doonen, doa es soo väl Hopninj benn, daut doa es kjeen Vehältnis, waut doa nich es to fixen. Joaren trigj, daut es nu äwa eemol een Deel Joaren trigj, dan schauft ekj mol en eene Fabrikj, en eene Trailerfabrikj. Un dee worden sea boolt en, daut ekj vestunt nich to welden ooda to breisen. Un soo dan wudden dee mie opp eene Städ hanstalen, wua ekj in charge, veauntwuatlich wia fa Parts moaken. Ekj jleich emma sea Details, ekj konzentria weinich aun Details. Un soo dan wudden dee mie doa hansaten, wua ekj wudd met groote Maschinen schaufen un schnieden un bieejen un Lajcha derch doonen un soo Dinja. Un wiels daut eene Städ wia, wua wie soo väl Joaren trigj oole Maschinen hauden, waut doa nich soo sea fein aun Technology wieren, aus dee dise Doag sent. Doa wieren aul dise Dinja, waut ekj must lieren un derchgonen. Un doa wieren twee Dinja hauptsächlich, waut doa sea, sea wichtich wieren fa mie to lieren. Eent es, daut aules es voll Warning ooda Stickers, wua daut sajcht, daut woo eena saul met dise Maschien omgonen, waut eena saul doonen, waut eena nich saul doonen. Un wan du dit woascht doonen, dan woascht du dän Haunt aufschnieden, wan du dit woascht doonen, dan woat de Maschien twei, waut emma. Aul dise Stickers von woo daut saul un woo daut nich saul passieren. Because wan du daut oajch deist, doa kjemt eene Tiet, wan du daut woascht rajcht doonen, dan woat daut fein schaufen. Aules woat soo schaufen aus daut saul. Oba wan du eent von dise Dinja nich deist, ooda deist, waut daut sajcht, du saust nich doonen, dan met eemol dan brakjt de Maschien twei, ooda diene Haunt jeit twei, ooda dien Been, ooda du selfst kjemst doa om. Un soo dee lieeden ons daut, wan du met eemol eent von dise Dinja nich jedonen hast, du hast noch eene aundre Option, du hast noch een aundra Wajch toom vebiejen. Un daut es dus eene Städ, wua een rooda Knupp es. Daut heet een Reset Button. Wan ieescht aules too lot es, dan motst du doa hanrannen un doa nopp knaulen un dan woat daut aula ut sennen. Un dee Reset Button, dee mott bloos jebrukt, wan daut ieescht nich wieda schauft, wan daut ieescht nich von doa wieda jeit. Hast du mol een Reset Button jeseenen? Bie eene Gas Station sent emma soone. Dee sent doa toom, wan Dinja ieescht too wiet ut Kontroll sent ooda too wiet äwadräwen sent un doa nuscht jeit met to doonen, dan jeit aules ut un doa woat Help komen. Un daut meent, wie motten fresch aunfangen. Nu, wie haben en de vegangne Wäakj, ooda poa Wäakjen, von een Thema vetalt, waut wie nanen fresch aunfangen. Un dee von junt, waut hia jewast sent, ekj frei mie, dee von junt, waut daut jehieet haben, ekj frei mie doafäa. Wie vetalden twee Wäakj trigj von Weedoag en ons Hoat. Een Deel von de Dinja, waut en ons Läwen nich schaufen, schaufen doawäajen nich, wiels wie haben Weedoag en ons Hoat. Un waut emma wie proowen, waut emma wie doonen, wie kjennen nich soo functioning ooda oabeiden aus waut wie sullen, wiels dise Weedoag en ons Hoat, dee loten ons nich, soo to sajen, läwen. Un soo, wie wellen nich bloos dise Weedoag betäuben ooda unjadakjen, wie wellen doa met de Tiet met schaufen, wie wellen dee loten heelen. Un de goode Norecht es, daut wie haben een Heela äwa aule Heela, wan doa jlikjt Hoaten to heelen. Un daut es Jesus. Latste Wäakj vetald wie von een aundret Problem, waut wie haben. Un daut es ons Schultjefeel. Wan wie haben aula met een Schultjefeel to doonen, tiedich ooda lot. Un woo wie eenjemol em Läwen bloos nich wieda komen, wiels wie feelen ons bloos emma schuldich äwa waut, waut wie jedonen haben, waut dee ons jedonen haben. Un Schultjefeel kjräpelt ons. Daut vekjräpelt ons un wie motten doatoo komen, wua wie sajen, daut Laum Gottes wia jekomen, om dise Sind wajchtonämen, un ekj woa daut nich mea metdroagen. Un soo, daut meent, wie, wan wie aules jeprooft haben, wie motten eemol dän Reset-Button drekjen un sajen, ekj kaun von hia nich wieda, ekj mott fresch aunfangen. Un wan jie dee twee Bootschoften nich jehieet haben, dan wudd ekj junt Moot moaken, trigj gonen to horchen, because dee twee Bootschoften, ooda dee twee Themas moaken een Unjascheet, wan wie von daut vondoagsche Thema wellen vetalen. Un daut haft to doonen met Relationships ooda Vehältnissen. Vondoag well wie vetalen von woo kjenn wie een Relationship ooda een Veheltnis, Relationship es een Veheltnis. Ekj woa daut Wuat väl brucken fa dee von junt, waut een bät schwanda Dietsch kjennen. Wan ekj von een Veheltnis vetal, ekj vetal von een Relationship, eene Relation. Vondoag well wie vetalen von woo kjenn wie een Veheltnis ooda een Relationship een Reset Button drekjen, wan daut bloos nich schauft. Un ekj stal mie väa, daut hia es nich eena bennen vondoag, doa es nich eena, wäa doa horchen deit, wäa nich tiedich ooda lot wäm haft jehaut, ooda veleicht krakjt nu en dien Läwen hast, met wäm du schwoa foadich kjemst. Soo schwoa foadich, daut du dän wurscht jleichen aum Hauls to foten un sajen, woo du feelst. Ooda veleicht nich opp soon extremen Wajch, oba opp weinichste wäm, wäm du nich jleichst, nu jrods nich west aunschieren. Ooda du wurscht dän nich jleichen to seenen. Ooda du wurscht weens nich jleichen Nomeddach met dise Persoon toop sennen un Koaten spälen, ooda waut emma. Doa sent jewesse Menschen en ons Läwen, dee haben ons wee jedonen un ons Veheltnis, dee schauft nich, un wie wudden jleichen nich met dee daut foadich to moaken. Jewesse von junt sent hia bennen, jie wudden jieren jleichen een Veheltnis foadich to moaken, oba jie weeten nich woo. Jie haben soo lang jeprooft, jie haben soo lang dit un daut un daut jedonen, un dee sticht junt emma wada opp de Nerven un daut es bloos schwoa. Un wie wellen doavon vetalen, woo daut sitt, een Veheltnis een Reset Button drekjen un sajen, hey, wie motten von fresch aunfangen. Ea wie daut doonen, well ekj junt waut sea wichtich sajen. Nich aule Veheltnissen sent jemoakt. Jo, dee sent aule jemoakt. Wie sellen aule Veheltnissen moaken schaufen. Oba du best nich veauntwuatlich, om aule Relationships moaken schaufen. Nu, daut sajcht, un ekj well junt dit Varsch väaläsen, en Reema Kapitel 12, Varsch 18, daut sajcht, wan mäajlich, horch waut daut sajcht. Dit sajcht dit to de Kjoakj, to ons aus Christen, dit sajcht, wan mäajlich, soo väl aun junt licht, siet met aule Menschen en Fräd. Dit sajcht, wan mäajlich, wan mäajlich, soo wiet aun junt licht, soo wiet aun mie licht, sell wie met aule Menschen en Fräd sennen. Un daut meent, wie motten Veheltnissen, Relationships moaken schaufen. Oba dee sajcht doa, wan mäajlich, wiels wie weeten aule, daut een Veheltnis schauft bloos dan foadich to moaken, wan de beid Sieden wellen. Okay? Een Veheltnis schauft bloos dan to restoring ooda trajcht to stalen, wan de beid Parties wellen. Wan daut nich doa es, daut es onmäajlich, een Relationship moaken soo schaufen aus daut saul, because daut haft emma met twee Sieden to doonen. Soo, wan dien Veheltnis nich schaufen deit, doa kjemt eene Tiet, un ekj well han, jie sellen oppaussen, waut jie met dit Information doonen. Doa kjemt eene Tiet, wua wie motten dit aunnämen sennen, wan daut mäajlich es, because daut es nich onmäajlich. Un wie seenen von Jesus, aus dee opp dise Welt wia, dee deed nich aule Veheltnissen, dee wia jekomen, om aule Veheltnissen foadich moaken, om Relationship haben met aule Menschen. Oba wie finjen väle Mol, en de ieeschte vea Bieekja en daut Niee Testament, en de ieeschte vea Evangeliumbieekja, finjen wie äwa 40 Mol, daut Jesus eent von twee Dinja deed. Dee wudd omdreien un von Menschen wajchgonen, wan dee doa nich wullen. Ooda wan Menschen omdreien, wajchjinjen, dee wudd nich opp Kjnees hinjaraun krupen un sajen, "Wait, please." Jesus, dee jinkj wajch von Menschen, un fa ons aus People Pleasers es daut schwoa auntonämen. Because wie wudden ut ons wajchgonen, du wurscht ut dien wajchgonen, om Menschen tofrädstalen. Un hia es waut, waut passieren, wan du Menschen hast en dien Läwen, wan du west een Veheltnis met haben un dee wellen nich, du woascht een Läwen lang proowen, un wan dee bloos nich wellen un nich woaren proowen, dan woat et nich schaufen. Soo, ekj hab eene Tiet, wua du motst entscheiden sennen, ekj well wajchgonen. Un soo aus ekj saj, Jesus deed daut foaken. Dee wudd nich dän Maun, waut doa aules saul vekjeepen un am nofoljen, un dee es dan trurich un jeit wajch, dee wudd nich hinjaraun krupen. Johanes Kapitel 6, wua daut sajcht, dee haud väajen Dach dusende Nofolja, un nu met eemol wieren doa bloos een poa jebläwen, un de äwaje gonen aula wajch. Dee jeit nich, krupt nich hinjaraun, sajcht, "Please, why?" Because Jesus haud eene Mission, dee haud eene Vision em Läwen un dee wull wua han. Un Jesus neem sikj Tiet fa soone Menschen, waut doa wullen. Okay? Oba daut aundre Dinkj, waut Jesus deed, hee opfad uk rein aules han, om een Veheltnis moaken. Hee deed rein aules, waut en siene Krauft ooda en siene Mäajlichkjeit wia, om een Veheltnis met aule von ons moaken. Un hee jinkj soo wiet, om sien Läwen aum Kjriez hanjäwen un sajen, "Dit es waut ekj well opfren, om daut ekj un du kjennen daut moaken schaufen." Un soo, wan wie nich een Veheltnis haben met Jesus, daut licht aun ons. Wan wie nich een Veheltnis haben met Jesus ooda met Gott, daut licht aun ons, because Gott haft aules jedonen. Hee es dän gaunzen Wajch jekomen. Un daut licht nu aun onse, daut es nu aun onse Schult un aun onse Veauntwuatunk, aus wie wellen ooda nich. Un krakjt soo es daut met wie daut uk met aundre Menschen opp dise Welt, wiels eent von de wichtichste Dinja, waut wie opp dise Läwen kjennen doonen, es een Vehältnis haben met Gott, een Vehältnis haben met aundre Menschen. Un soo wiet aus aun ons licht, dan woa wie Fräd haben met aule Menschen. Eenjemol schauft daut nich, daut woa wie en Denkj hoolen. Un dan woa wie bloos motten gonen daut doonen, waut Gott well haben, wie sellen doonen, enne Städ een Läwen lang hia Tiet vespälen. Oba waut wan du een Vehältnis hast, waut du sust foadich moaken? Waut wan du een Relationship hast, waut du sust moaken schaufen? Because wie haben soone. Un wie haben aule soone. Ekj weet nich, waut daut es, oba du brukst nich wiet denkjen, dan weetst du, waut dient es. Du weetst daut, doa sent Menschen en dien Läwen, daut kaun dien Wieet sennen, daut kaun dien Oabeida sennen, daut kaun een Mensch sennen, met waut du toop schaufen deist, wua emma. Daut passieet välmol en de Kjoakj, wua wie toop wellen ons eenich sennen, daut es veleicht en diene Famielje, een Brooda un Sesta, veleicht es daut dien Voda, diene Mame, veleicht es daut diene Kjinja, veleicht es daut dien Maun ooda diene Fru. Un du weetst, du sust daut nich bloos gonen loten, du weetst, du sust daut fixen. Oba woo? Un hia es de groote Froag, wan du jeprooft hast un jeprooft hast un jeprooft hast un jeprooft hast, un aules, waut du bat hia jedonen hast, späat sikj soo aus daut moakt daut bloos domma. Du jeist met eene domme Enstalunk aun ooda met eene feine Enstalunk, daut moakt daut bloos aula domma. Waut dan? Doa kjemt eene Tiet, wua wie motten dän Reset-Button drekjen un sajen, ekj well gaunz fresch aunfangen. Ekj well gaunz fresch aunfangen, because daut mott schaufen. Daut mott onbedinjt schaufen. Nu, ekj hab daut jeseenen un erfoaren un ekj hab Elren, waut ekj nich talen kaun, un Jugent, waut ekj nich talen kaun, waut doa sent jekomen sent, daut ekj wudd jleichen een Vehältnis to haben met miene Kjinja. Ooda Kjinja sajen, ekj wudd jleichen een Vehältnis haben met miene Elren. Oba wäajen daut Schwungrad, waut doa dreit, un daut schauft bloos aula dom, un waut dee jebut haben, waut emma dee sajen, waut emma dee doonen, daut schauft nich. Doa kjemt eene Tiet, du motst dän Reset-Button drekjen un sajen, ekj well gaunz von Aunfank aunfangen. Ooda en ons Marriage. Wie seenen soo väl Marriages, waut doa sikj jleichen, aus dee sikj befrieen, un dan emol sent dee uteenjewossen. Un aules, waut dee nu doonen, es jachten ooda sikj oneenich sennen ooda nuscht to sikj sajen. Un daut wudd goot moaken schaufen, oba woo? Nu, ekj well junt waut halpen to seenen. Un de Uasoak, wuarom ekj junt dit wiesen doo, es because wan wie nich weeten, waut de Problem es, wuarom wie foaken nich kjennen daut moaken schaufen, daut sea väl, wan wie daut Problem nich seenen kjennen, dan kjenn wie de Leesunk, de Solution uk schwoa finjen. Nu, wäa von junt haft mol een Fäla jemoakt? Irjentwua. Wäa von junt haft mol een Fäla jemoakt? Waut es een Fäla? Okay, wie weeten bat nu aul, daut wie haben aula Fäla jemoakt. Un wan wie Fäla moaken, well, wie kjennen opp veschiedne Wäaj Fäla moaken. Un wie kjennen veleicht een Mistake nanen, ooda, jo, opp Enjlisch wudd et Mistake nanen. Wie haben bloos een Fäla jemoakt. Oba nich aul de Dinja, waut wie en onse Vehältnissen doonen, sent Mistakes. Daut sent nich aule bloos Fäla. Eenjemol es daut schlemma aus een Fäla, waut wie haben jedonen to de Persoon, waut wie wellen een Vehältnis met haben. Eenjemol hast du mea jedonen to dien Maun ooda diene Fru aus bloos een Fäla moaken. Okay? Because eenjemol nanen wie daut Fäla, wan daut nich Fäla sent. Eenjemol doo wie met Fliet Fäla moaken. Wäa von junt haft mol met een Fliet een Fäla jemoakt? Eenjemol doo wie een Fäla äwa un äwa un äwa un äwa un äwa moaken, wie doonen doa niemols waut met. Wie nanen daut noch emol een Fäla. Daut es nich een Fäla. Eenjemol dan plonen wie Fäla to moaken. Daut es uk nich een Fäla. Een Fäla es waut, waut wie moaken, wan wie Numma stoonen. Un du woascht dien Business, de Numma stoonen, du woascht weeten, woo väl Jelt du hast jekjräajen, woo väl Jelt du jemoakt hast, woo väl Jelt du vebrukt hast. Un du räakjenst daut aula derch un dan met eemol opp een Enj kjemt daut nich ut, ieescht stemmen diene Nummasch nich. Un dan jeist du trigj un dan sajchst du, ah, daut es een Fäla, daut es een Fäla. Du hast bloos een Fäla jemoakt, dan deist du, waut doo wie met Fälasch? Wäa weet? Rajcht moaken. Fäla doo wie rajcht moaken. Soo, ekj hab een Mistake jemoakt, ekj woa dän fixen un dan woat et schaufen. Eenjemol hast du ieescht jefoaren, du hast een GPS un du wist doa rauf henjen un du best du kjlien bät wieda rauf, kjlien bät ea rauf jedreit, daut sent Fäla, waut wie moaken. Nu horch, waut ekj well sajen. Een Fäla, daut es waut, waut wie moaken, wiels wie haben nich gaunz jenuach. Eenjemol, wan wie too kjlien sent, eenjemol, wan wie nich gaunz jenuach Erfoarunk haben, eenjemol, wan wie haben bloos nich gaunz sea jenuach oppjepaust. Fäla passieren meist emma met nich Fliet. Oba wan wie een Fäla äwa un äwa un äwa moaken, ooda wie plonen Fäla, ooda wie doonen Dinja met Fliet, dan met eemol sent daut nich mea Fäla, nu met eemol sent daut, un daut well jie nich hieren, oba nu met eemol sent daut Sind. Un ekj well han, jie sellen oppaussen, waut jie met dit doonen, because väaje Wäakj säd wie to ons, daut Jesus es jekomen, daut Laum Gottes es jekomen, toom de Welt äare Sind aula wajchnämen. Daut es de Woarheit. Wua wie vondoag von vetalen, es nich daut, wan du hast waut jedonen to een Mensch, daut du woascht nu nich em Himmel nenkomen, wiels du hast too väl Sind. Jesus es jekomen, toom daut betolen, toom daut wajchnämen. Oba du weetst vedolt goot, daut jewesse Dinja, waut du sajchst un deist, daut es nich bloos een Fäla, daut es jlikj to eene Sind, waut du deist. Jewesse Dinja, un ekj sie driest met dit, because wie wellen dit Wuat korrigieren. Wie jleewen, Jesus haft ons aules vejäft, soo wie räden nich mea von Sind, wie konzentrieren ons aun Jnod, wie konzentrieren aun Vejäwunk. Un wie wellen dit Wuat nich hieren, wiels een poa Uasoaken. Eent von dee es daut, wan wie met dit Wuat haundlen, met Sind haundlen, dan kaust du kjeenem Schult jäwen. Du hast kjeen Schuldja. Daut es nich, wäajen du nich bäta weetst, daut es nich, wäajen jana die nich bäta jelieet haft, daut es nich, wäajen waut aundre jedonen haft. Wan du daut nanst fa waut daut es, dan met eemol best daut du, daut sie ekj, wäa mott doa waut met doonen. Un wie weeten aula, daut mau wan Jesus onse Sind vejäft haft un wajchjenomen, wie doonen doawäajen noch mol sindjen. Because jewesse Dinja von waut wie sajen to de Menschen rom ons, daut es bloos eefach waut daut es. Un hia es de Woarheit. Sind, un dit es wuarom Gott kaun Sind schlajcht lieden. Wie haben daut emma soo vedreit jenomen. Wie haben Angst, wan irjentwäa von Sind vetalt, wiels wie jleewen, nu woat Gott ons wellen doot moaken. Wan emma doa Sind em Läwen deit, daut deit emma Verhältnissen vebräakjen. Un daut es wuarom Gott Sind kaun schlajcht lieden. Krakjt enn waut fa eene Sind, krakjt enn wäm siene Sind, krakjt enn wua wie Sind doonen. Sind deit emma ons Verhältnis met Gott, met Menschen vebräakjen. Un daut es de Uasoak, wuarom Gott Sind kaun schwoa vedroagen. Daut es de Uasoak, wuarom Gott daut nich jleicht, daut wie jewesse Dinja doonen. Oba emma wada, wan Gott von Sind vetalt, wan Jesus von Sind vetalt, dee vetalt opp een Wajch von nich, dee well die nu doot moaken, wiels du jesindicht hast, dee well Verhältnissen trajchtstalen. Wan emma Gott von Sind vetalt, ooda wan Jesus, un daut es wuarom dee sajcht, ekj sie nich jekomen om junt to vedaumen, ekj sie jekomen om de Sind wajchtonämen, ekj sie jekomen om met de Sind haundlen. Wuarom? Because dee well Verhältnis met ons schaufen. Un doawäajen es et wichtich, daut wie dit seenen, wiels doa sent Tieden en ons Läwen, wua wie waut jedonen haben to wäm, un daut es nich bloos een Fäla. Doa sent jewesse Tieden, wua du waut jesajcht un jedonen hast, daut wia nich bloos een Fäla. Daut haud to doonen met eene domme Enstalunk en dien Hoat. Daut haud to doonen met diene Attitude. Un hia es de Trubbel. Wan wie daut toostonen, daut wie jesindicht haben, to ons Menschen, dan met eemol, dan komen wie bie doa, wua wie sajen, de Persoon, waut ekj nu em Spieejel see, wan ekj em Spieejel enkjikj, daut es daut Problem. Du un ekj, wan wie daut ieescht toostonen kjennen, daut wie sent dee, waut dit jedonen haben, dan met eemol jeit doa waut met to doonen. Un wie motten bie doa komen, un wada, please, horch waut ekj well sajen. Daut haft nuscht met diene Erleesunk to doonen, daut haft nuscht to doonen met, aus du woascht em Himmel nenkomen ooda nich, because de Sind haft Gott wajchjenomen. Oba de Dinja, waut wie doonen, dee mott wie nanen fa waut daut sent, soo daut een Verhältnis kaun jerestored. Wie motten dee nanen fa waut daut es, soo daut een Verhältnis kaun trajchtjestalt woaren. Un dit seenen wie gaunz von Aunfank aun. Wie seenen daut, daut de ieeschte Moment, wua Adam un Eva sindjen deeden, dan wia daut Verhältnis tweschen an un Gott vejebroaken, oba daut wia uk unja an vejebroaken. Dee fungen sikj aun to beschuldijen, schlajcht lieden to kjennen. Un soo schwind aus daut met Sind to doonen haft, dan es daut nich mea bloos een Fäla, wan daut ieescht met Sind to doonen haft, dan haft daut met die to doonen ooda met mie to doonen, waut ekj en mien Hoat jedonen hab to die. Un wan wie daut ieescht seenen kjennen, wan ekj daut ieescht kaun seenen, dan met eemol jeit doa waut met to doonen. Soo, ekj well junt vondoag twee Dinja wiesen, waut ekj jleew sent wichtich, wan wie denkjen aun een relationship to restoring, ooda een Verhältnis trajchtstalen. Onen dise twee Dinja, du woascht proowen un proowen un proowen un proowen dien gaunzet Läwen lang, un du woascht nich een Verhältnis trajchtstalen. Wan du west een Verhältnis trajchtstalen, hia sent twee Dinja, wua du kaust een Reset-Button drekjen un sajen, hey, ekj mott dise twee Dinja doonen. Un wan ekj dee woa doonen, doa es soo väl Hopninj benn, daut doa es kjeen Verhältnis, waut doa nich jeit to fixen. Soont jeft daut opp de Welt nich. Nu, ekj räd, wan jie daut beid doonen, okay? Wan doa twee von junt sent, waut doa wellen waut moaken schaufen. Un daut schauft bloos nich, un daut schauft bloos nich. Wan dise twee Dinja doa sent, waut ekj junt well wiesen, dan woat daut schaufen. Daut es kjeen Wajch rom. Daut mott schaufen. Un daut ieeschte es, vejäwen, wan aundre die han waut jedonen. Ekj mott mie lieren to vejäwen, wan aundre mie han waut jedonen. Un hia es de Trubbel met dit, daut je enja du met wäm toop schaufen deist un je mea du en common hast, un nich en common, oba je mea du met wäm toop deist, je foakna kjennen dee die wee doonen. Un ekj well nich von dän Punkt räden. Latstet Joa, dan hauden wie eene Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Hinja de Hut, ooda Unja de Hut. Un doa vetald wie von, woo wie ons kjennen beleidjen loten un en daut Klootje enstoppen, weet jie noch? Un woo daut miene Veauntwuatunk es, die to vejäwen, waut emma du mie jedonen hast. Wan ekj well han, daut ons Vehältnis saul schaufen, met wäm emma ekj well han, mien Vehältnis saul schaufen, wan ekj dit nich kaun doonen un wan ekj dit nich woa doonen, dan woat daut niemols schaufen. Wie sent jemoakt toom vejäwen, soo aus Jesus vejäwen deed, soo daut wie kjennen een Vehältnis moaken schaufen. Soo, ekj woa daut doa loten, 'cause wan du dit nich deist, un ekj weet, daut es goanich soo leicht jedonen aus jesajcht, oba daut es de Mäajlichkjeit, daut wie kjennen vejäwen, oba du motst vejäwen, wan dien Maun ooda diene Fru ooda diene Elren ooda wäa emma, wan du west een Relationship restoring, dan motst du vejäwen. Okay? Un daut tweede Dinkj es, wua wie daut äwaje Poat von de Tiet wellen nu kjikjen, daut es trajchtstalen, wan ekj, saj mol ekj, trajchtstalen, wan ekj waut to die jedonen ha. Trajchtstalen, wan ekj waut ha jedonen, waut doa nich bloos een Fäla es, oba ekj ha ons Vehältnis tweijebroaken. Met wäm emma daut es. Ekj mott trajchtstalen. Un wan wie dise twee Dinja doonen, daut es onmäajlich, daut wie daut nich woaren kjennen fixen. Un wie seenen emma wada un emma wada, wan wie no Jesus kjikjen, woo hee daut deed, hee kjeem aus Gott, oba hee kjeem aus een, hee wia een Mensch opp dise Welt. Oba woo Jesus daut deed, un waut ekj well doa nich von vejäten, daut Jesus kjeem toom restoring. Jesus kjeem von dit domme vetalen, waut wie jedonen hauden, daut wie daut sullen enseenen, soo daut wie kunnen bäta woaren. Un soo aus ekj säd, emma wada, wan Jesus doavon vetald, deed hee daut met de Uasoak toom Dinja trajchtstalen. Weet jie noch, dise Fru, waut de Junges doa hanbrochten un dee wullen dee dootschlonen met Steena, dee hauden dee jefungen en Ehebruch, sajcht daut. Daut meent, daut de Fru, dee deed Ehe bräakjen met äa Maun. Soo, dee deed jäajen Gott sindjen, dee deed jäajen Menschen sindjen, un daut meent bloos, dee bruak Vehältnissen twei. Un soo de Menschen brinjen dee doa han un sajen, waut sell wie met dee doonen? Jie weeten de Jeschicht von Jesus, right? Dee saut aun de Ieed un schreef, un doa steit dise rajchte Auntwuaten, waut de Auntwuaten deed, dan leeten dee äare Steena aula faulen un wajch. Soo dan haft Jesus dise Fru gaunz auleen un sajcht Jesus dit. Un ekj well han nich hieren. Jesus sajcht to de Fru: "Ekj vedaum die uk nich. Oba," sajcht hee, "go un sindich nich mea." Uasoak wuarom Jesus daut sajcht, daut es because Sind brakjt emma Relationships twei. Wan wie von Sind vetalen, daut haft to doonen met, ekj well nich mea sindjen jäajen die, because wan ekj daut doo, dan bräakj ekj ons Vehältnis twei. Un wan ekj kaun daut, okay, wan Sind met mie to doonen haft, met de Dinja waut ekj doo, dan es daut ekj, wäa doa mott trajchtstalen. Dan mott ekj, waut mott ekj sajen? Ekj mott soo to sajen mie trajchtstalen en dise Relationship, soo daut kaun wada schaufen. Kjrie jie dän Unjascheet to hoolen? Ekj mott mie trajchtstalen, soo daut dit Vehältnis wada woat schaufen. Nu, wie haben daut aula jehieet. Un ekj wudd jleichen, daut jie mol aun june Famielje denkjen. Dee von junt, waut de Kjinja haben. Du sitst twee von june Kjinja jachen, un dee doonen nich bloos strieden, dee haben sikj wee jedonen. Dee haben soon Mistake jemoakt, aus dee haben sikj met Fliet veknault. Ooda dee haben sikj met Fliet wee jedonen. Because dee wullen dän Näakjsten wee doonen. Soo, daut es nich mea een Mistake, dee haben daut nu twei jebroaken. Un du sitst doa un du sajchst to june Kjinja: "Nu mott jie daut fixen." Right? Un dan de eena es noch emma wuttich, dan jeit hee han un sajcht hee: "Well, sorry." Nich? Hee mott sajen: "Well, sorry." Deed hee nich, waut du sajchst, dee saul doonen? Du sajchst, dee saul uk gonen äwareen moaken, nich? Dee saul uk gonen foadich moaken. Soo, nu haft hee daut jedonen. Wäa kaun mie sajen, waut de Trubbel es met daut? Wuarom es daut nich foadich? Wie weeten aula, daut es nich jefixt. Waut es de Trubbel? Waut wia daut? Attitude. El corazón, doa wia een Hoat Trubbel mank, right? Dee haft daut jedonen, waut dee saul doonen, veleicht. Oba dee sajcht: "Sorry." Dee sajcht: "Mie deit daut leet. Mie deit daut leet." Oba wan ekj to die saj, mie deit daut leet, ekj bruck nuscht jefikst han. Wie weeten aula, daut mott noch waut passieren. Because wan Sind deit eene Relationship tweibräakjen, dan mott daut uk oppjerieemt, soo daut dit kaun wada trigj restored woaren. Un daut es sea selfstvestentlich, oba wan de Trubbel, un ekj well hia soo sennen, wan de Trubbel mie es, daut ekj hab daut jedonen, dan wudd ekj die Moot moaken, opp weinichste mie rutbrinjen, sajen, mie deit daut leet. Opp weinichste. Because wan ekj dien relation, ooda ekj ons relationship hab tweijemakt, dan deit mie daut leet. Saj mol mie. Mie deit daut leet. Weetst wuarom? Because ekj hab waut emma ekj jedonen hab. Mie deit daut leet, wiels ekj hab dit jesajcht, ooda ekj hab jant jedonen to die. Ekj hab ons Vehältnis tweijebroaken. Mie deit daut leet. Un wan du die selfst kaust rutstäakjen en dise Sach toom sajen, daut es mien Trubbel, ekj hab daut jedonen, daut jeit schentlich sea domm. Daut es nich fa cowards to doonen. Oba dit es de Wajch toom Dinja äwareen moaken un sajen, ekj wia de Trubbel. Kom jie met? Nu wada, dit haft nich met diene Erleesunk to doonen, daut du soon groota Sinda best, daut du nich woascht em Himmel komen. Dit haft to doonen met een relationship restoring ooda foadich moaken, waut tweschen mie un die twee es. Un wan du west, nu, ooda denkj mol aun die un de Persoon, met waut emma du west een Vehältnis han. Daut haft to doonen met die. Un du saust dien Ekj ooda dien Mie doa nensaten un sajen, wan du west daut Vehältnis foadich moaken, dan motst du daut toostonen, daut du hast daut jedonen. Du motst daut toostonen, daut die deit daut leet. Okay? Nu, de Uasoak, wuarom dit schwoa es, sea schwoa es, fa de mieeschte von ons es, un daut sent twee Uasoaken. Eent es, wie sent stolt. Wie jleichen nich bietojäwen. Un Numma twee es, de Uasoak, wuarom dit schwoa es to doonen, es because, wan ekj mien Hoat opmoak un saj, waut ekj vedomt jedonen hab to die, dan met eemol, ekj hab Angst, daut dan met eemol woascht du mie nich mea jleichen. Ekj mott mie nu opmoaken un sajen, kjikj mol, ekj deed et, wiels ekj wia bloos doll äwa die un ekj jleich die nich. Ooda ekj deed et, because ekj haud eene beese Enstalunk en mien Hoat. Un soo schwind aus ekj daut saj to die, dan hab ekj Angst, daut du woascht nu mien Hoat seenen, un du woascht seenen, waut fa eene domme Attitude ekj haud, un du woascht mie nich mea jleichen. Daut es soo toom sien Wajch von to die sajen, nich dit doonen. Waut fa eene Läaj, because dit es de Wajch toom een Vehältnis, dit es de Reset Button, wan et von hia noch nich mea jeschauft haft, du kaust aules jeprooft haben, toom een Relationship foadich moaken met dien Maun, diene Fru, diene Elren, waut emma. Wan du dit nich woascht proowen fa die selfst, dan woascht du et nich moaken. Dan woat de Relationship nich foadich woaren. Because du motst oppnämen, waut du jedonen hast. Un du motst toostonen, waut du jedonen hast. Un du motst daut trajchtstalen, waut du jedonen hast. Un wan du daut woascht woagen, dien Hoat opmoaken, sajen, kjikj mol, dit es wäa ekj sie, dan met eemol krakjt daut Jäajendeel aus waut wie jleewen. Menschen woaren sajen, ah, met disen jeit, see, hia es een crazy concept, un dit es Golt, wan wie dit lieren. Met een deemootja Mensch jeit aules en dise Welt to doonen. Met een stolta Mensch jeit nuscht to doonen. Daut es krakjt nich, woo kluak dee es, krakjt nich, woo fein. Met een stolta Mensch jeit kjeen Vehältnis foadich to moaken. Oba met een deemootja Mensch, waut sajcht, hey, kjikj, dit es wäa ekj sie, dit es waut ekj jedonen hab. Met waut fa een Mensch jeit daut nich foadich to komen? Un soo, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut seenen un daut wie daut lieren, daut dit es een Reset Button, waut wie motten drekjen. Ekj well han, jie sellen june Bibeln doa han. Wie han een, oh, daut es sea kjlien, daut woa jie nich seenen kjennen. Lukas 15. Lukas 15 hab wie eene Jeschicht, waut jie, ekj jleew, aula kjanen un aula mol jehieet han. Un soo, wie läsen eenjemol dise Jeschichten äwa un wie seenen de Details doa nich bie, because wie han dee soo foaken jeseenen. Oba horcht mol no dit. Lukas 15 haft, un ekj well junt bloos gaunz kort vetalen, waut doa passieet, un dan woa wie disen Varsch läsen. Lukas 15 haft eene Jeschicht von een Voda, waut twee Säns haud, weet jie noch? Dee kjanen wie aula. Doa wia een Jung, waut een Relationship twei bruak met sien Dad, met sien Voda. Sea feina Voda, because daut Bilt es, daut Gott selfst, right? Oba Jesus vetalt de Jeschicht, daut es eene jeweenliche Famielje. Soo hia es de Jeschicht. De jinjsta Sän, dee kjemt een Dach no sien Voda un mau wia sajcht dit to sien Voda, dee sajcht: "Ekj wensch, du wieescht doot, because mie fält dien Jelt." Daut es actually waut hee sajcht. Because de Voda wia nich doot un dee well aul daut haben goot han. Dee well aul dee Oafgoot han. Soo de Jung kjemt han un sajcht: "Voda, ekj wensch, du wieescht doot, mie fält dien Jelt." Un dan enne Städ daut de Voda dän met een Foot jeft, dan jeft hee dän sien Poat von daut Oafgoot holen, dan jeft hee dän un jeit hee wajch. Soo en sien Denkjen, en sien Hoat un en sien Läwen bruak hee daut Vehältnis met sien Dad twei. Twei. Daut wia nich een Mistake. Dee haud daut jeplont to doonen. Dee haud sikj daut väajenomen to doonen. Daut wia nich een Mistake. Daut wia jlikj too een Hoatensproblem. Daut wia nich dän Voda siene Schult, daut wia nich Omstend äare Schult, daut wia dän Jung siene Schult. Soo, dee jeit von doa wajch un jie weeten daut äwaje Poat von de Jeschicht, dän kjemt daut goanich soo ut, aus dee jedocht haud, daut wudd. Soo, dee jeit von Voda wajch un aus dee sitt, dän kjemt daut nich mea ut. Dan kjemt dee trigj no Hus un dit es waut dee sajcht. Un ekj well han jie sellen moakjen, because dit es de Jeschicht, wua opp daut Enj von de Jeschicht een Relationship trigj restored woat. De Voda un de jinjsta Sän opp daut Enj von de Jeschicht, daut sent dee, waut doa celebrieren un dee daunzen un dee lachen un dee jeit daut scheen. De Jung haud daut met Fliet twei jebroaken, oba daut es een foadich jestaldet Vehältnis wada. Wuarom? Eensich wäajen dit, because de Jung, un dit finj jie en Varsch 21, Lukas 15, 21. Daut sajcht, dan säd, un dit es aus de jinjsta Sän no Hus kjemt, dee sajcht, dan säd de Sän to am, daut meent to dän Voda, dee sajcht: "Voda, Dad, Voda, ekj." Saj mol ekj. See sent soo fein jewast, nich? Es daut waut dee sajcht? Ekj deed daut nich met Fliet. Wan ekj wia een kjlien bät kjlieekja jewast, dan wudd ekj dit nich jedonen han. No, dee sajcht nuscht, dee jeft kjeen Väajäwen. Dee sajcht: "Ekj ha jäajen die un jäajen dän Himmel jesindicht." Daut wia een Hoatenstrubbel. De Jung kjemt no Hus un dee sajcht: "Ekj ha daut jedonen. Daut wia miene Schult. Ekj deed oajch." Un de äwaje Poat von de Jeschicht es History, because jie weeten, woo de Voda, dee moakt dän jlikj 10 Doag betolen ooda 20 Doag ieescht mol bäden. Dee nemt dän aun un enne Städ daut hee dän enne Schaund brinjt, dan brinjt hee dän daut Kjleet un dän Finjarinj un de niee Schoo un haft een Party met dee. Enne Städ daut hee sikj kunn to de Hinjadäa nenn schlikjen, mau jeoabeit, dan jeit hee to de väaschte Däa nenn un lot aule Nobasch enn toom grooten Party han. Daut es een foadich jemoakte Relationship. Wuarom? Because de Jung haud daut jemoakt un de Jung, dee stalt daut trajcht. Dee nemt daut opp sikj. Dit es een Rezept fa aule Vehältnissen foadich moaken. Dit es een Rezept om daut Vehältnis foadich moaken, waut du jleefst, wudd nich schaufen. Nu aun de aundre Sied ha wie dän aundren Benjel, daut wia de feina Jung, de groota Jung, weet jie noch? Dee haft opp de Stap jeschauft un dee weet, daut de jinjsta Jung restored es met sien Dad. Un de elsta Sän, sien Rezept finj jie uk. Un de, lot mie bloos sajen, de Enjjeschicht von dän elsten Jung es eene domme Jeschicht. Dee kjemt niemols nenn met dän Papa wada toop aum Desch sitten. De Jeschicht nemt doa een Enj, oba rajcht jesajcht es daut vondoag dän Dach soo, because daut es een Bilt von de Farisäa, de relijeese Liera un Jesus selfst. Un soo Jesus vetalt, brukt daut aus een Illustration ooda een Biespel. Un soo de Farisäa, de elsta Jung kjemt kjeenmol aum Desch sitten met Dad. Okay? Un hia es dan sien Rezept. Dit es waut de elsta Sän sajcht, dit es Varsch 29. De elsta Sän oba säd to sienen Voda soo dit. Ekj well han jie sellen moakjen. Kjikj, hee sajcht: "Kjikj mol, Dad. Aul dise Joaren hab ekj waut oajch jedonen." Hee sajcht, kjikj daut seenen. Hee sajcht: "Aul dise Joaren hab ekj die jedeent un sie niemols jäajen aun jewast. Ekj hab noch kjeenmol waut Oajchtet jedonen." Kjan jie soone Menschen em Läwen? Nich no dien Maun kjikjen un diene Fru kjikjen. Nich dän Jrutsman aulbuen. Dit haft met die to doonen. Kjanst du soone Menschen em Läwen, waut kjeenmol waut Oajchtet jedonen haben? Daut schauft goanich met soone Menschen, daut es kjeen Vehältnis mea schauft foadich to moaken. Okay, ekj well die eene väl onjemaklichere Froag froagen, es dise. Best du soone Persoon, waut dit nich sajen, waut dit emma brukt enne Städ, waut de jinjsta Jung sajcht? Best du dee Persoon, waut emma sajcht: "Well, ekj deed dit, ekj deed jant, ekj deed jant, ekj deed jant"? Un daut domste Dinkj von disen Jung es, dee sajcht to sien Dad: "Ekj hab kjeenmol waut Oajchtet jedonen." Un dan sajcht hee: "Du oba hast mie noch kjeenmol waut Goodet jejäft." Soo, denkj mol aun dit Bilt. Un dit es waut wie emma doonen, wan wie nich wellen. Okay, dit es een Trubbel. Dit es een Vehältnis, waut nich schauft. De Voda un de Sän komen nich foadich. Un wan ekj daut nich well toostonen, waut ekj jedonen hab, Wan ekj jleew, ekj hab noch emma rajcht jewast, du es wäa de Trubbel. Soo, wäa es nu de Trubbel? Daut es de Dad. Dee sajcht du, soo, ekj doo mie rajchtfoadjen, ekj doo die de Schult jäwen. Wan du nich woagst die to sajen, daut du best de Schuldja, dan woascht du wäm aundren de Schult jäwen. Un daut es nich een Mistake. Daut es een Trubbel von Sind von Aunfank aun, waut wie jleichen to brucken, toom sajen, ekj well daut nich oppnämen, soo ekj woa daut en diene Schoo schuwen. Du motst daut fixen. Ekj kjrie daut to hoolen. Un dit es een Rezept fa aule Vehältnissen wieda trigj moaken, aus waut dee jemols jewast sent. Miene Fru un ekj sajen emma wada, wan wie met Couples to doonen haben, because en relationship, daut es sea foaken ons doa, oba wie haben ons een, daut es, wie sent oneenich. Un soo, wie doonen dan sea leicht sajen daut, wan jie een Konflikt sent, een Problem haben, dan sajen Menschen aul sea leicht, well, ekj deed dit un dit un dit un dit, aules rajcht. Un wuarom wie daut sajen, es because wie wellen nich soo domm loten. Un wie sajen to Menschen emma, waut es dit? Wan du waut Orrajchtet jedonen hast, dan saj daut. Wan du waut Rajchtet jedonen hast, dan sie bloos stell von daut. Okay? Wuarom wurscht du daut sajen? Because wan ekj saj, ekj doo aules, besonda en een Konflikt, wua wie aul nich rajcht denkjen kjennen, wan ekj saj, ekj hab aules rajcht jedonen, oba rajcht, wan ekj saj, ekj hab dit un dit rajcht jedonen un aul dise aundre Dinja orrajcht jedonen, de Partner woat bloos emma hia un sajen, oh, du jleefst, du best bloos rajcht. Lia die daut, waut de Jinjsta sajen deed, sajen, ekj hab oppjemest. Un hia es, sie reed fa waut onjemaklich, oba waut sea wichtich to hieren. Un ekj wensch, jie wudden dit met jun Hoat hieren. Hia es daut groote Problem, waut wie emma haben. Eent wäa haft oppjemest en jun Vehältnis. Wan jun Relationship nich schauft, eent wäa von junt haft oppjemest. Un jie haben mea jedonen aus oppjemest, jie haben orrajcht jehaundelt. Okay? Nu, aus du dee best, waut de 90 Prozent haft trigj jemoakt ooda 10 Prozent, wäa von dise beid saul daut ieeschte komen äwareen moaken? Eent wäa. Du, right? Du. Oh, that's a good one. Wie vejäten ons emma onse Wieed, oba ekj, right? Ekj saul oppmoaken. Daut es een, nu, wie haben mie un miene Fru toom Biespel nämen, ooda mie un eent wäm dit, nu stal die en dit nenn. Du best hia met eene Persoon toop, wäm du west een Vehältnis moaken schaufen. Daut haft nich to doonen met aus du hast 90 ooda 10 Prozent ooda 1 Prozent for that matter oppjemest. Daut haft to doonen met daut restoring. Un woo kjenn wie daut foadich moaken? Un ekj jleew, wan wie dit woaren lieren, dän Dach, wua wie dit woaren seenen, dan woa wie goanich soo väl Trubbel haben met ons. Nich mau met de Menschen, waut du nu woascht jleichen auftowoaren. Because daut haft nich to doonen met aus du 90 Prozent ooda 10 Prozent Schult hast. Daut haft to doonen met aus du woascht 100 Prozent oppnämen un trajchtstalen, waut du jedonen hast. Hia jie daut? Aus ekj nu 10 Prozent oppjemest hab ooda 90 Prozent oppjemoakt, daut es miene Veauntwuatunk, no die to gonen un sajen, ekj hab dit jedonen. Ooda ekj hab dit jedonen. Un ekj go ieescht no die, ea du no mie kjemst. Daut es up to me, aus, wan ekj well een Vehältnis moaken schaufen, well wie mol sajen, dit sie ekj un dit best du. Wan ekj wacht, daut du woascht no mie komen, du woascht probably kjennen komen. Daut es up to me, aus ekj well gonen ooda nich. Un daut es dan, aus du hast 90 Prozent oppjemest un ekj hab bloos 10 Prozent. Ekj woa nich wachten, bat du woascht no mie komen. Ekj woa gonen sajen, hey, weetst waut? Ekj hab orrajcht jedonen. Ekj wia de Trubbel hia. Waut ekj deed un waut emma daut es, daut es miene Schult. Un ekj woa daut nämen un ekj woa aules doonen, waut ekj kaun, om ons Vehältnis moaken schaufen. Un dän Dach, wua wie dit woaren seenen, daut es onmäajlich, daut wie daut Vehältnis nich woaren moaken schaufen kjennen. Kjenn jie daut seenen? Nu, ekj weet, dit es onjemaklich. Un dit es soo onjemaklich, daut jewesse von junt woaren sajen, daut dit es daut onjemaklichste, waut ekj en mien Läwen jehieet hab. Un daut es soo. Oppjäwen un toostonen fa waut wie jedonen haben, es nich bloos eent von de schwoaste Dinja en dit Läwen, daut es daut gaunz schwoaste Dinkj, waut wie en dit Läwen kjennen doonen. Because wan ekj ieescht mol toosto, daut ekj daut Problem sie, wan ekj ieescht mol toosto, daut ekj daut hab oppjemest, daut es de Uasoak, wuarom Menschen sikj nich woagen, sikj to bekjieren, because see haben Angst fa ekj opptojäwen. Daut es de Uasoak, wuarom wie ons nich woagen, no Jesus to komen, because nu saul ekj mien Ekj oppjäwen. Dit to doonen es nich fa cowards. Dit es nich fa soone, waut doa, woo saul ekj daut sajen? Dit es bloos fa soone, waut sikj doa woagen, soo groot to sennen, om soo kjlien to woaren un sajen, kjikj mol, ekj hab daut twei jemoakt. Nu, ekj hab eene Froag vondoag fa die. Un onen daut du die distracten latst von von ons Team hia. Ekj well han, du saust äwa dien Läwen denkjen un du saust die froagen, woont es dee Persoon en mien Läwen, ooda woont es dee Relationship en mien Läwen, waut ekj weet, ekj saul fixen, ooda ekj saul een Reset Button drekjen? Woont es dee Relationship en mien Läwen, wua ekj mott dän Reset Button drekjen un sajen, wie han lang jeprooft un wie woaren bloos motten von Aunfank aunfangen? Veleicht es daut soone Städ ooda soone Persoon, waut du bloos mol woascht motten wajchgonen un sajen, ekj ha lang jenuach jeprooft, daut woat nich schaufen. Ooda wan dee wajchjeit, nich bloos emma hia romkrupen. Oba veleicht es dit een Relationship, waut du weetst, du saust fixen. Veleicht es dit een Relationship met dien Maun, diene Fru ooda diene Famielje. Wäa es daut? Wäa es dee Persoon, waut du saust een Vehältnis met han un daut schauft bloos nich? Es daut dien Voda, diene Mam? Es daut dien Ehepartner? Es daut diene Kjinja? Un wan du aules jeprooft hast, ekj ha noch eene latste Froag fa die, daut es dit. Waut best du wellich to betolen, om daut daut Vehältnis woat schaufen? Best du wellich to vejäwen, waut dee die jedonen han? Un best du wellich, om soo groot woaren, om soo kjlien woaren, un sajen daut ekj sie de Trubbel? Waut ekj hia un hia un hia un hia jedonen ha, daut es miene Schult. Kaust du mie daut please vejäwen? Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.